Pilot pesawat. Kalau kamu suka melihat pesawat terbang melintas di langit, mungkin kamu bisa menjadi pilot pesawat. Pilot adalah orang-orang yang bisa mengemudikan pesawat dan membawa kita terbang ke tempat-tempat jauh. Mereka belajar banyak tentang bagaimana cara pesawat bekerja dan bagaimana mengemudi di awan. Jadi, kalau kamu suka dengan tentang pesawat dan suka bepergian, mungkin kamu bisa menjadi pilot yang membawa orang-orang ke tempat yang indah.